Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madiska Dana Karang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahinane mangkin Anggara Paing wuku 3, tanggal 7 Oktober warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, nemonin purnama sasih kapat ring rahina Soma Umanis Tolu, Desa Adat Kapal, Kecamatan Mengwi, Kabupaten Badung, mawali ngamargiang tradisi aci tabuh rah pangangon utawi siat tipat bantal sane kalaksanayang ring ajeng Pura Desa lan Puseh Desa Adat Kapal. Tradisi pingit sane raja kamargiang nyabran warsa inucap, kamargiang ring galah sane, ring ajeng Pura Desa lan Puseh Desa Adat Kapal, siat utawi perang tipat bantal, kadulurin antuk sesolahan tari baris lanang miwah istri, antuk makta tipat sane sampun kasuciang olih para pamangku, siat tipat bantal kakawitin olih Bupati Badung I Wayan Adi Arnawa sareng rabi, raris kalanturang olih panyuan krama desa sane ngosekin margi ageng Kapal, sane pinaka jalur utama Denpasar Gilimanuk. Ring pamargi inucap, wenten kalih kelompok krama masadu arep makta tipat miwah bantal. Wusan punika, risampun wenten pawarah, raris saling siat tipat bantal antuk gegiras sane ageng tur rasa bagia. Bendesa Desa Adat Kapal, I Ketut Sudarsana maosang, siat tipat bantal pinaka cihna kasuburan, kasukertan, miwah karayuan pantaraning krama lanang miwah istri, ring sajeroning ngemit alam miwah kauripan. Dresta inucap taler kapracaya pinaka cihna rasa angayu bagia krama antuk asil jagat sane gemah ripah. 1867 kali. Yang dari awal sampai sekarang. Setiap kapan dilaksanakan? Dilaksanakan itu tahun 1339. Makna dari acara ini tentu secara filosofis kita mengangkat tema kebersamaan, ya, itu di masyarakat, sedangkan makna daripada religiusnya adalah mohon anugerah sumber kehidupan bagi masyarakat kami. Kalau siat bantal itu, itu simbol daripada Purusa Pradana, karena bantal itu simbol Purusa, ya, tipatnya simbol Pradana. Nah, pertemuan kedua unsur ini akan menghasilkan kehidupan baru. Sama dengan tumbuh-tumbuhan, ada putik dan benang sari, kita ada sperma dan sel telur, ya. Sehingga dengan demikian, apabila keduanya ini bertemu dalam ajaran Hindu yang disebut dengan ajaran Samkhya Yoga, dua hal berbeda bertemu akan menghasilkan kehidupan baru, dalam hal ini adalah sumber-sumber energi, sumber-sumber penghidupan bagi masyarakat Kapal. Dresta punika sampun katami duke riin tur munggah dados silih tunggil warisan budaya tak benda, sane pinaka edan ring upacara aci tabuh rah pangangon. Dresta inucap taler ngedautin manah wisatawan sane rauh antuk ngaksiang langsung keunikan budaya Bali. Kahanan bagia tur gegiras ageng kramane, dahat karasayang sane setata kajantosin nyabran warsa ring Desa Adat Kapal. Winata, Bali TV. Pamiarsa, nemonin rahina purnamaning sasih kepat, tanggal 6 Oktober, kamargiang puncak karya pinaka edan pujawali ngusaba purnamaning sasih kapat ring Pura Tuluk Biu Batur Kintamani Bangli. Inggihan ring edan puncak karya kamargiang upacara mapapada agung. Dudonan karya pujawali ngusaba purnamaning sasih kapat Pura Tuluk Biu Batur, Kintamani Bangli, sampun kakawitin daweg tanggal 18 September tur kapuput ring tanggal 14 Oktober. Puncak karya puniki karauhin panyuan umat Hindu antuk ngaturang bakti majeng Ida Batara. Inggihan ring upacara mapapada agung wantah matetujon antuk nyuciang wewalungan sane pacang kaanggen sarana upacara. Mapapada kamargiang antuk ngiterin pralingga Batara miwah wewalungan marupa kebo, mamargi ring ajeng pura margi ageng Batur Kintamani Singaraja. Panyiuan kramane ngiringang upacara inucap saha kairing suaran gamelan beleganjur. Wenten taler pangiring saking sawatara kelompok sakadi pecalang desa, PKK, krama sane munut pralingga Ida Betara, pamangku miwah kramane. Wusan upacara mapapada, Ida Betara mawali ka pura, kalanturang antuk ngamargiang puncak pujawali sane kantebang olih pamangku. Pujawali Pura Tuluk Biu Batur, Parahyangan Agung Puncak Agung Abang, kapuput antuk ngaturang pangubaktian sinarengan, kalanturang antuk ngaturang bakti panganyar ring sawatara rahina. Riasa, Bali TV. Indik tradisi mepeed gebogan Desa Yeh Poh, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian pusung matulang lindung wastané dengan bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebak jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, dasan gebogan utawi pameos kasuwun ngiterin desa pinaka edan karya ngusaba kapat sane kamargiang ring Desa Adat Yeh Poh, Manggis, Karangasem. Gebogan antuk tegeh 2 meter inucap, selanturnyane pacang katurang ring Bale Agung Pura Puseh salami pamargin upacara ngusaba kapat. Bali pinaka silih tunggil provinsi ring Indonesia sane maderbe dresta unik. Silih tunggilnyane tradisi mapet. Ketahnyane, dresta inucap kamargiang ring pamargin upacara agama. Mapet mamargi meriah sane kamiletin ibu-ibu rumah tangga antuk prasarat sarana miwah busanannyane. Silih tunggilnyane kamargiang olih krama Desa Adat Yeh Poh, Manggis, Karangasem, ring sajeroning nyanggra ngusaba kapat. Gebogan utawi pameos sane kabaos olih krama, pacang kasuwun olih krama istri ngiterin desa. Gebogan utawi pameos madaging makudang-kudang soroh sanganan khas Bali sane kakaryanin olih kramane, kasusun kantos tegeh 2 meter. Nenten dangan masuunan gebogan inucap, tios baat, krama istri patut kuat mangda gebogan nenten runtuh. Krama istrine marerot nganggen busana adat kebaya Bali, kadulurin olih pamangku tur kairing suaran tambur miwah gamelan. Wenten 74 pameos sane kapah dados kalih margi, inggih punika 58 pameos saking Pura Puseh miwah 16 Pura Dalem, raris pacang matemu ring tengahing desa. Manut Bendesa Desa Adat Yeh Poh, Jero Komang Gede Arya, pamargi inucap kacihnayang pinaka patemon pantaraning purusa miwah pradana, utawi sekala niskala. Dan 16 dari Pura Dalem dan akan bertemu di titik nol atau di tengah desa. Kemudian dari Puseh 58. Nah, menggunakan apa, memberikan peluang kepada sasih ini yang namanya sasih kapat atau sasih kepapat. Ini sasih ini sasih yang dianggap sasih Minggu. Nah, sasih ini diyakini oleh umat Hindu, kemudian utama Desa Yeh Poh ini, ini adalah pertemuan antara Purusa dan Pradana. Begitu juga pertemuan antara Sekala dan Niskala. Tios kasaksian krama irika, tradisi unik sane kamargiang nyabran warsa ring Desa Adat Yeh Poh puniki, taler dahat ngedautin manah wisatawan miwah krama sane seneng fotografi. Bali ini perlu dilestarikan karena kan apa, warisan dari apa, sudah turun-temurun ya. Jangan sampai hilang. Iya. Menurut saya sangat bagus sekali. Oke, oke. Pamuputnyane, wusan ngiterin desa, pajegan utawi pamios selanturnyane pacang kagenahang ring Bale Agung Pura Puseh, Desa Adat Yeh Poh. Raris kamargiang sembah pangubaktian sinarengan. Ngusaba kapat ring Desa Yeh Poh, nemoning sasih kapat puniki mamargi daweg tanggal 4 kantos 8 Oktober. Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik puncak karya ngusaba kapat, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, puncak karya ngusaba kapat Pura Ulun Danu Batur, Desa Songan, Kecamatan Kintamani, Bangli, kamargiang nemonin rahina Soma, tanggal 6 Oktober. Puncak karya kamargiang nepet ring rahina purnamaning sasih kapat, tur karauhin panyatusan pamedek antuk ngaturang bakti. Manggala prawartaka karya ngusaba kapat I Jero Saba maosang, puncak karya ngusaba kapat ring Pura Ulun Danu Batur, Desa Songan, kapuput tigang diri sulinggih, inggihan ring utama mandala pura tur adiri ring bale paselang. Upacara kadulurin antuk maturan ring jero kemulan kangin, ngaturin ring pura ibu, ngaturin ring pura pangangket, ngaturin ring pura patirtan, saha Ida Betara katuran bakti piodal. Karya ngusaba kapat wantah kamargiang nyabran awarsa apisan. Ring pamargin upacara inucap, kauningin ngawigunayang tingkatan utama nganggen sanggar tawang kajangkepin tapak sinti, madaging kebo miwah wewalungan sane lianan. Wusan puncak karya, benjangnyane kamargiang bakti panganyar saking soang-soang kabupaten kota, mamargi kantos 11 Oktober. Panyineban kamargiang ring tanggal 12 Oktober, i jero saba ngaptiang, samian umat sadarma sida ngaturang sembah bakti ring Pura Ulun Danu Batur, salami kari mamargi antuk nunas karahajengan, turmaning karahayuan lan sarining merta. Wantah dumugi niki Ida suéca ngicén karahajengan karahayuan jagat, punika taler ring para pamedek bakti utawi semeton umat sadarma, mangda ngaturang bakti tangkil ring Ida Betari, nunas panugrahan ring sajeroning sarinin merta, duaning Ida Betari wantah ngamel merta. Édan karya ngusaba kapat Pura Ulun Danu Batur Désa Songan sampun kakawitin daweg tanggal 19 Séptémber antuk ngamargiang upacara paku agem, raris ring tanggal 2 Oktober, kalanturang antuk ngamargiang ngodal Ida Betara Dalem miwah Ida Betara Sami, raris melasti kamargiang tanggal 3 Oktober, tur mapapada karya miwah ngrempah wewalungan ring tanggal 5 Oktober. Yana, Bali TV. Indik melaspas barong Pura Penataran Agung Kertabumi, orti punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, umat Hindu krama Suka Duka Banjar Hita Karma Pondok Gede ngaryanin ulam caru, padatengan, melaspas barong miwah ngebejiang ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 51 Pura Penataran Agung Kertabumi, Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur. Upacara melaspas barong matetujon nunas pabersihan miwah panyucian mangdane sida mataksu tur nyayubin umat Hindu. Umat Hindu krama Suka Duka Banjar Hita Karma Pondok Gede ngaryanin ulam caru, padatengan, melaspas barong miwah ngebejiang ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 51 Pura Penataran Agung Kertabumi, Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur. Ketua SDHD Banjar Hita Karma, I Wayan Sukarata maosang, upacara melaspas barong sane katurang olih Dirjen Bimas Hindu Kementerian Agama Republik Indonesia, kaplaspas antuk kasuciang tur kabersihang, mangdane sida kicen taksu, saha sida nyayubin umat Hindu. Dane maosang, Indonesia maderbe akeh pisan seni miwah budaya, tur makudang-kudang dresta unik. Barong pinaka silih tunggil tetamian budaya Indonesia, pamekasnyane Bali. Barong taler dados pahan seni pertunjukan lokal ring Bali, sane mapaiketan pisan sareng kauripan krama Bali. Ida Betara di Catuspata, kemudian setelah itu nanti katurang penyamleh sareng kaotan, dilanjutkan dengan persembahyangan. Nah, dan setelah itu kita mendapat bantuan Jero Gede Barong dari Bapak Dirjen Bimas Hindu, Kementerian Agama Republik Indonesia. Hari ini kita akan melakukan pembersihan, pemelaspasan. Nah, setelah itu, setelah pemelaspasan, Jero Gede yang lama nanti akan dipralina. Nanti dalam waktu yang paralel nika sambil pralina, nanti kita lanjutkan dengan acara ngebencian. Ngebencian kurang lebih nika mungkin sekitar jam 17.30. Setelah itu, usan ngebencian, prosesnya, para daksina-daksina linggih, jadi dipundut kemudian melakukan purwadaksina sebanyak tiga kali, diiringi dengan Jero Gede. Oh, Jero Gedenya. Oh, Jero Gede yang terakhir. Setelah itu, nah, pertama kali nanti Jero Gede napak pertiwi, solah. Solah. Nanti disaksikan oleh penyunggi pralingga sami. Setelah selesai mesolah, pralingganya, daksina linggihnya akan dilinggihkan di masing-masing pelinggih. Kemudian Jero Gedenya akan dilinggihkan di tempat yang baru, yang sudah dipelaspas tadi. Nah, itu rangkaian kita akan sedikit juga akan ada, mudah-mudahan manajemen Taman Mini juga bisa hadir untuk membuka acara tersebut, karena kita juga dari sini berkolaborasi dengan beliau untuk mengenalkan budaya kita juga sekalian. Nah, di situ nanti pada saat pentas, setelah sambutan, Jero Gede akan mapah. Nggih. Ke nanti akan ditarikan oleh niki pragina yang sangat luar biasa, sudah kawakan. Beliau adalah ahli, sangat profesional di bidang itu, tari barong, yaitu Ida Bagus Sudiasa. Beliau sebagai salah satu Sakadi kauningin, Barong Inucap pacang masolah ring puncak karya pujawali kaping 51, Pura Penataran Agung Kertabumi, Taman Mini Indonesia Indah. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.